Madam, misie, bonswar. Samdi 19 desam, anou get bann tit ki pe fer laktialite. Konbat povrete, bann partner sekter piblik, prive ek lasosiete sivil pe reyni zot zefor pou enn proze kominote integre. Li konsern bann fami rezidans Anouska 16em Mil. Bann Morisien kapav rekoumans profit bann aktivite notik dan park marin Blue Bay, li finn reouver pou piblik sa samdi la. Dan sa zournal la, nou pou koz osi lor bann operasion crackdown ki pe fer par enn lekip Minister Komers pou plis protez bann klian kont bann abi, sirtou pandan sa peryod fin dane la. Nouvel deor siklonn Yasa dan Fidji, bann vilaz antie finn inonde ek omwin enn personn finn perdi lavi. Mersi ou pe swiv nou zournal. Enn proze kominote integre lor enn peryod enn an pou ed bann fami rezidans Anouska 16em Mil. Bann partner sekter piblik, prive ek lasosiete sivil finn zwenn pou sa proze la, sou lezid National Empowerment Foundation. Azordi gramatin, finn fer lansman linisiativ. Lokazion pou bann diferan intervenan rapel lefe ki pou sa plan daksion la amenn so bann fri, bizin langazman bann sitwayin. Prezidan NEF Jean-François Chaumière finn osi koz lor langazman gouvernman pou konbat povrete. Valérie Kali. Lor bann oter 16em Mil, kartie rezidans Anouska, enn santenn fami, apepre 800 abitan. Zordi samdi, zot finn deles zot bann okipasion abitiel pou profit de bann aktivite ki finn met a zot dispozision par National Empowerment Foundation. La premie fwa mo pe vini, lontan mo ti pe al lopital. Me apre enn sertenn tan, koumadir, pa. 12 an, nou pa fer tes, me nou pa ena problem osi dan nou, nou pa pou kone. Lasante, ledikasion bann zanfan, priz an sarz lafami, otan laspe ki bizin valorize pou permet a sakenn met li debout. Ena bann kour ki nou gagne avek LANEF, par exanp, ena ki gagn kour aluminium, ena gagn pastries. Avek nou ena mam osi ki vinn souvan dan site, kot nou gagn ed pou bann zenn mama. Eski ou'nn trouve ki finn ena enn sanzman, koumadir, kan zot inn koumans sa bann travay la? Enn gro sanzman, mo bizin dir, kot bann dimoun inn koumans santi, e anmemtan bann dimoun koumans pran zot responsabilite. Montre li ki li osi li responsab so vilaz, so bann zanfan, zot tou. Ou pa pou kapav fer nanye. Sa koordinasion la, li asire par LANEF avek kolaborasion plizier partner. Dan ladans, nou aprann boukou kiksoz. E ena bann zanfan ki ena bann difikilte o nivo ledikasion osi. E nou trouve kan zot inn koumans danse, sa finn ed zot dan zot kote akademik. Ainsi, dan enn an, National Empowerment Foundation pou mezir bann aksion ki li finn pran lor terin e kouma li finn benefisie a bann abitan. Bann intervenan pa finn manke pou fer apel a angazman bann abitan pou ki sa proze kominoter integre la li marse ek demontre ki rezidans Anouska li kapab di meyer. Nou anvi, koumadir, kas sa stigmatizasion kot dimoun nek rakont zis bann zistwar negatif lor larezidans Anouska, parski nou panse ki ena boukou dimoun ki anvi sorti dan enn sitiasion kot zot ete aktielman, pou zot kapav progrese. Nou le ki bann dimoun apropriye sa proze la, pou ki, koumadir, nou kapav sanz definitivman lanvironnman. Antan mwa, mo enn ansien de LANEF, mo kone ki travay ki nou ena pou fer deryer e konbien kiksoz ena pou fer par rapor a sa konba ki nou pe amene kont lapovrete e osi lor kote pou empower nou bann zenn ek nou bann antreprener. Sa matine la finn osi marke par remiz sertifika a bann zenn ki finn deza koumans enn inisiasion a teat ek enn demonstrasion zot talan. Park marin Blue Bay, li de nouvo aksesib apartir sa samdi la. Plizier Morisien finn al lor laplaz piblik dan rezion sid-est pei pou profit bann aktivite notik. Nou rapel ou ki ti interdir bann aktivite apre nofraz Wakashio. Bann Morisien finn bien akeyir sa reouvertir la, sirtou aster la, bann plezansie pou kapav transport bann viziter lor lamer. Enn lekip MBC finn al sir plas azordi. Reportaz avek Maya Luchmun. Laplaz piblik de Blue Bay an sa samdi la pe regagn peti a peti so lanbians abitiel apre konfinnman ek linsidan an mer di Wakashio. Si boukou inn vini an fami pou pas letan lor laplaz, bann lezot pou profite ki nepli ena restriksion lor bann laplaz piblik de la rezion di sid-est pou naze, surfe ek fer bann sorti an bato. Depi inn fer ouvertir a Blue Bay, se azordi ki mo'nn gagn lokazion fer enn ti letour. Nou trouve ki, kouma dir, li pe retourn a la normal, dousman, dousman. Pou Gangasnan, bato pa ti ena. Be zordi ena bato, mo kapav al pran bann zanfan ale inpe dan bato, parski pa gagn lokazion sak fwa. Nou vinn lamer azordi, me bann skiboard la inn dir nou, nou kapav fer enn letour apre. Nou gagn enn kou dan fami, nou ale fer enn letour. Fer snorkeling, sa naze. Nou vinn lamer zordi, ek bann zanfan, ek bann fami. Nou ale, nou manze enn tigit. Apre, lerla nou poze, lerla nou al enn tigit dan bato. Bann plezansie ki dezorme otorize pou transport bann viziter ziska Lil aux Aigrettes inn exprim zot soulazman, sirtou pou sa peryod festiv la. Se enn bon desizion pou bann plezansie. Savedir nou, sirtou revwar lamer, al dan lamer, naze, trouv koray, trouv pwason, nou kontan. Enn samdi ti ouver, enn premie samdi ti ouver laplaz isi, e pou bann bato tou. Mo'nn pran bann dimoun, mo'nn amenn zot, fer zot vizit inpe park marin, nou'nn al ziska dan lapwint la, nou fer zot get Wakashio. Bann dimoun inn bien kontan. Tou bann koray vreman ankor zoli, vivan. La partie du sud de Pointe Jérôme, du point d'embarquement jusqu'à Pointe d'Esny, reste fermée au public et la pêche reste interdite dans le lagon du Sud-Est. Consumer Affairs Unit pe ogmant so bann desant dan bann komers avek bann Morisien ki pou fer bann asa pandan sa peryod la. Lobzektif se plis protez bann klian kont bann abi. Nou lekip finn swiv loperasion crackdown Minister Komers. David Rajkumar. Dan sa sipermarse la, enn lekip de la Consumer Affairs Unit pe efektie enn lexersis de verifikasion de bann prodwi. Obzektif, asire ki bann prodwi zot konform a bann norm kouma prekonize par lalwa. Bann konsomater zot konsian de linportans a adopte bann bon pratik an matier de bann asa. Normalman, le pri, afisaz de pri, sa nou verifie regilierman e le pri bizin afise. E osi nou verifie pou tou prodwi, hein, ki le pri afise, se le mem pri ki peye a lakes. Bann konsomater zot konsian de linportans a adopte bann bon pratik an matier de bann asa. Bien sir, nou regard dat expirasion, si le packaging est cassé ou pas, et surtout ce qui est en promotion, bien sûr. De zanvie a fin novam, 3000 kontravansion finn anrezistre. Diran sa peryod de fin dane la, bann ofisie de la Consumer Affairs Unit pe osi efektie zot bann operasion dan bann magazin zwe. Nou dir bann dimoun, se osi verifie bann mezir de prekosion ki indike lor bann zwe la. Donk, ena bann warning signs ki inportan ki bann konsomater, bann zwe ki zot pe aste, li pou laz kategorize bann zanfan ki zot ena. Pou bann komersan, konformite de bann prodwi, li asir lakalite ek sekirite pou bann konsomater. Nou demann dimoun la pou ki laz zanfan li pe rode. A se moman la, nou donn enn zafer ke pou enn sekirite pou zanfan la osi. Isi, nou afis tou nou pri. Enn kote, li bon ki ena tou bann pri afise, parski dimoun la pou baz lor so bidze. 12 057 desant finn efektie par bann ofisie de la Consumer Affairs Unit. Lintensifikasion de zot bann operasion lor terin pou dire ziska lafin de sa lane la. Pou sa bann vakans la, bann Morisien pe profite pou fer bann sezour dan bann lotel. Bann lotel pei okipe plis ki 70 % pou sa peryod fin dane la. Candy Mangra ek so lekip finn al get de pre kouma sa pe deroule dan bann lotel. Niren ek Idesha finn swazir pas lune de miel dan zil Latitid. Avan zot maryaz, zot ti prevwar pou vwayaze. Nou ti plan pou al abroad, me nou pa'nn resi ale akoz Covid. E nou swazir pou vinn la akoz so plas, premierman, dabor akoz so plas, se akoz laplaz, le fasilite, le servis isi. Le pri abordab, konpare avan. An sa peryod de fin dane la, bann Morisien pe tourn zot ver bann lotel. Lademann inn ogmante, bann lotel pe afis enn to de ranplisaz de 70 %. Le touris lokal, se enn touris vreman pou lotel. Tou bann lotel, nou bizin aktielman, tout lotel ranpli avek omwin 50 a 70 % ke le Morisien. E la, depi mwa dernie, mo ena bann tour operater ki nou'nn deza met bann konsep morisien, vedir ki nou pou amenn bann Morisien vizit Moris parey kouma nou fer ek bann touris. La clientèle mauricienne, aujourd'hui, est l'essentiel de notre clientèle. Nous avons fait un programme de fin d'année spécifiquement pour nos compatriotes mauriciens, avec un mix d'animation, donc que ce soit pour la Noël et le Nouvel An. Bann sit de promosion an lign pe propoz de plis an plis aktivite dan bann lotel. Nou trouv enn demann inkrwayab, bann Morisien ki pe al ver lotel e bann lezot aktivite a Moris. Sirtou bann lotel ki ti souvan inaksesib pratikman pou boukou de Morisien. Lefe ki pena vwayaz ditou, okenn Morisien pa vwayaze, e sa bann klian, sa bann dimoun la osi, mintnan pe retourn zot ver lotel. Bann anplwaye zot osi motive pou akeyir bann Morisien an sa period la. Donk, nou akeyir bann Morisien avek enn gran sourir e nou dir zot koumsa vinn fet Lanwel avek nou. Nou ena enn gran zwa de viv, nou partaz sa lamour de lespri de Nwel, lane ansam. Sekter tourism pe respir anouvo avek sa bann lof la, de plizanpli Morisien sa lane la pou selebre bann fet dan bor dilo. Finn anlev interdiksion pou lav loto dan bann stasion car wash, enn desizion ki minis Servis Piblik ti anonse yer e ki finn gagn laval Konsey de Minis. Joe Lesjongard finn indike ki bizin trouv enn formil pou ki sa bann stasion la servi bann mwayin ekolozik pou zot opere. Nou rapel ou ki ti interdir lavaz loto avek delo potab pou kontrol itilizasion delo pandan period lasesres. Madvi Jagannath. Osito ki finn lev interdiksion pou lav bann veikil, boukou dimoun sa samdi la finn al dan bann stasion ki propoz sa servis la. A 10 er azordi gramatin dan Ebene, bann propriyeter veikil ti pe fer deza lake. Apre 3 semenn, mwa, mo vinn lav mo loto, parski akoz sa bann problem ti pe gagne delo la, e mo taxi bizin res prop. Sa desizion la finn osi fer lazwa bann laver veikil, sa restriksion la ki finn dire inpe plis ki 2 semenn. Me zordi, travay la inn large, ena enn ta travay. Aster mo ariv lor sinkiem loto mo pe lave, la mem ena enn ta masinn pe atann. E mo bien kontan, nou osi gagn nou lavi. E touzour, gouvernman dir bizin konn servi delo. Wi, nou ekonomiz delo la, nou pa servi tro boukou nanye. Se dan enn konferans de pres yer ki minis Servis Piblik finn anonse ki kapav asterla lav bann veikil. Joe Lesjongard finn dir toutfwa ki bann stasion lavaz otomobil pou bizin trouv enn formil pou kapav oper de manier ekolozik. Nou pou vinn delavan avek bann mezir pou ankadre sa bann laver de loto la e zot pou bizin opere avek zot tou la, parski nou pe fer enn resansman, nou pe fer enn pake kiksoz, zot pou bizin fini koumans opere avek bann mwayin ekolozik. Sa se enn. E deziem, avan la prosenn period sek de lane prosenn, nou pou bizin ki tou sa bann dimoun la ki opere kom car wash, zot pou aret servi delo potab pou lav loto dan nou pei. Nou rapel ki sa mezir la ti neseser parski pa ti pe gagn lapli. Small Planters Welfare Fund finn organiz katriem edision Education Achiever Award dan Bel Ombre. Kouma sak lane, finn rekonpans bann zanfan bann manm asosiasion la ki finn briye dan zot lexame o nivo primer ek segonder. Mantasha Guru. Zot finn invite a enn zourne detant an fami sa samdi la a lotel Tamassa dan Bel Ombre. 73 zanfan bann manm Small Planters Welfare Fund a Moris ek Rodrig finn prime pou zot performans akademik atraver Education Achiever Award Scheme sa lane la. Zot finn sakenn resevwar enn trofe ek enn cash prize kouma rekonpans pou zot zefor. Je suis fière d'être une fille d'un planteur et qui m'a permis d'avoir ce prix et honorer mon père pour sa contribution dans le secteur agricole. Mo extra kontan, mo'nn lir boukou, mo'nn reviz par ker pou mo kapav travay bien. Sa donn nou enormeman kouraz, donk pe donn lokazion bann planter, bann elver vinn pas enn ti letan lotel, se siper interesan. Mo kontan mo'nn gagn sa award la, mo'nn fer boukou zefor, remersie mo bann paran osi, zot inn fer boukou zefor, e kontan mo'nn gagn award ek mo pas enn zourne memorab isi. Bann personalite prezan finn soulign kontribision kominote planter ek elver diran pandemi. Laksan finn sirtou met lor linportans enn kiltir otosifizans alimanter. Minis Lagro-Indistri finn ankouraz bann planter pou tourn zot ver kiltir bio. Finn osi lans Farmers Holiday Scheme. Sa plan la pou donn lokazion a bann planter ek zot fami pou benefisie bann sezour dan lotel a bann pri redwir. Korporasion Nasional Transpor finn organiz enn lafwar pou bann antreprener sa wikenn la, enn aktivite pou ed bann la fer inpe plis lavant pandan sa period fin dane la. Finn ena enn seremoni inogirasion azordi gramatin dan Bonne-Terre. Christelle Lebras. Se pa toulezour ki nou trouv tou sa bann bolom Nwel la donn zot randevou isi dan depo CNT, ki finn transforme an enn lafwar sa wikenn la. Obzektif, ed bann fami, bann anplwaye ek bann antreprener. An set period de fin dane, nou dir, ben, ekout, anou fer kiksoz o nivo de la CNT pou vini an ed, pou soulaz enn tipe dimoun. E nou bien kontan ki sa finn et enn sikse. Nou, azordi, se le premie zour, me nou trouv boukou dimoun inn vini, boukou madam inn partisipe. E nou swet zot ki zot reisi. Donk, nou invit lapopilasion pou vini. Alor, nou ena enn navet ki pe fer ant lagar de Vacoas e Bonne-Terre, gratwitman. Donk, pou amenn bann dimoun isi. Ena anviron 85 expozan ki lor plas avek diferan artik, ena bann plant, bann pla a anporte, bann prodwi artizano ek bann vetman. Tou enn panopli prodwi pou ofer an kado ou pou fer plezir. Etan done ki mo ti pe travay minister, me mo an kontak ek sa bann madam la. Toultan mo ti ena sa lasosiasion la. E ena 18 prezan azordi. Isi nou gagn difikilte pou nou vann nou sosir. Se akoz sa ki nou profit bann lafwar. Mo ti pou kontan ki nou gagn boukou bann klian ki vini. Me la, se enn pe gato a wi, selwi ki anvi deguste. Mwa, mo vann plito lilium. Se pa bann kanbar ibrid, se bann kanbar miltipliyan. Enn sel kout zot plante, li miltipliye, li reste toultan. Mo ena sink kolori e nou tousel ki ena sa Moris. Sorti depi Rodrig, kot mo'nn gagn lokazion pou partisip dan lafwar solider de Moris. Li bien difisil o nivo bann touris, tou bann prodwi, koumsi nou, koumadir, nou kapav dir nou'nn bese inpe. Me lasans ki mo'nn gagne kan mo'nn vinn Moris, mo'nn gagn lokazion pou partisipe isi. Mo trouv sa bien bon. Senn, zanon, enn lakab, kristal. Kristal avek perl, mo'nn ranze, lasenn. Enn wikenn solidarite ki enn premie pou CNT, minis Transpor Interyer, li dir ki li ere ki lakonpagni pe amenn so bann ed a bann antreprener. Solidarite ki vital an sa peryod pandemi. Alan Ganoo finn osi revinn lor extansion interim allowance a tou bann travayer transpor. Inn gagn enn demann depi kelke tan deza dan larezion pou ed bann madam antreprener. Donk, se akoz de sa, nou'nn desid, nou'nn pran sa desizion la, an solidarite dan bann moman difisil ki nou pei pe pase. Nou tou kone ki lefe Covid inn ena lor lekonomi, lor bann peti antreprener, lor bann sosiete kooperativ, etsetera. Donk, se akoz de sa ki nou'nn donn nou laval pou ki 85 expozan, kouma ou devet trouve la, pe vinn expoz zot bann diver prodwi. Kouma minis di transpor pey 1000 roupi interim allowance a tou bann travayer di transpor, pa zis di CNT, e sa vinn kout nou apepre 70 milion roupi, e sa interim allowance la pou dire ziska lane prosenn. Wikenn Solidarite li ouver depi 9er ziska 18er ziska demin dimans, lantre li gratwi. Laktialite politik, dernie konferans de pres MMM pou lane 2020, sa samdi la dan Ebene, parti la so lider finn komant plizier size laktialite. Madvi Jagannath. Sa konferans de pres la de MMM, selon so lider, li dernie pou sa lane la. Paul Bérenger finn komant bann size ki pe fer laktialite, parmi lanket zidisier dan lakour Moka, azournman bann travay dan Lasanble Nasional ek sispansion de garanti banker pou al Agalega, kouma finn anonse par Premie Minis dan Parlman mardi dernie. Li bon ki sa desizion de demann enn kosion de plis de 400 000 roupi a tou dimoun ki al Agalega, li bon ki sa desizion la finn sispandi. E li bon osi ki finn ena enn statement di Premie Minis mardi dernie, apre ki enn semenn avan sa, le depite Adil Ameer, depite de Agalega e de sirkonskripsion nimero 3, ti'nn soulev tout lafer, li bon ki li'nn fer enn statement pou anonse ki ladesizion sispandi. Paul Bérenger finn osi komant sitiasion lor plan internasional konsernan kou danvwa bann kanpagn vaksinasion kont Covid-19. Touzour dan laktialite politik, sa samdi la, PMSD finn zwenn lapres azordi gramatin dan Port Louis, parmi bann pwin ki finn aborde, bann vaksin Covid-19. Reportaz Dasa Palasomi. Lider PMSD, Xavier Luc Duval, finn komant litilizasion bann vaksin kont Covid-19 dan lemond ek dan Moris. Li finn osi koz lor lanket zidisier dan lakour Moka ek depozision bann temwin. Egalman a lazenda, bann kamera Safe City ek kanabis medikal. Xavier Luc Duval finn osi akeyir favorableman desizion gouvernman pou promilge bann regleman pou interdir bann lisansiman ziska zin 2021. Gouvernman inn pas enn regleman yer pou anpes lisansiman ziska zin 2021. Li welcome. Mo apresie kanmem ki, par exanp, inspekter Kowlessar, ki enn inspekter respekte dan lapolis, finn transfere, dapre nou informasion, e finn al rant dan MCIT. Li finn poste MCIT. Mwa, mo krwar se enn bonn soz pou lanket de lapolis. Mo fini par swet tou bann kamarad zournalis, lapopilasion atraver bann kamarad, enn zwaye Nwel, enn bonn ane. Nouvel deor aster la, bann abitan Fidji pe bizin prepar zot lakoz pasaz pwisan siklonn Yasa, selon bann lotorite, pou afekte larsipel la. Bann inondasion ek bann gro vag asosie avek siklonn la, bann vilaz antie finn inonde ek omwin enn personn finn perdi lavi. Anou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Lesiel pou degaze azordi aswar. Tanperatir minimal pou ant 18 ek 21 degre lor plato santral ek ant 23 ek 25 degre lor litoral. Zoli letan demin gramatin, parey dan lapremidi. Tanperatir maximal pou ant 28 degre ek pou varye ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan pou soufle depi sekter est danviron 15 kilomet er. Lamer pou azite andeor resif avek bann vag 2 met. Soley pou leve demin 5 er 26, pou li kit nou tanto 18 er 48. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.